Inlunsad ti Department of Education ti Academic Recovery and Accessible Reading wenno aral program nga ijaya dagiti amin a pampubliko a pagadalan iti pagilian. Nairanta daytoy para kadagiti maikonsidera a low and high emerging readers ken frustration readers maibasar kadagiti assessment ana yuswat iti napalabas. Iti sinalang Pilot Elementary School kadagupan a 160 pupils ti maidalan iti aral program manipod kadagiti 495 pupils iti pagadalan. But for the first year of implementation, we will concentrate on reading, and eventually for the succeeding years, we will also implement mathematics and science. But this year, for the pilot implementation, we will focus on reading. 13 nga aral tutor ti agisuro kadagiti estudyante manipod grade 1 agingga grade 6. Panaglangan ti klase ti maysa kadagiti makitkita da akarit kabayatan ti aral program. Aglalo ket hanga da kami ta advisor da, ket there are ways latamot nga maengganyo da. Kas kung may dikalman ket first day han kanya ket hang ko pay lang inikan idati narigat nga obraen da. Tabakano siyempre, di first impression, last ko na. Baka no inikak nga insigida ti medyo nadagsan, kat handa nga kaya tumayon. Ti kinaawan ti study habit ken continuity learning dagiti ubing, ti makitkita a rason ti pagadalan, no apay akumapoy dagiti ubing nga agbasa. Bigbigen dati dakkel a partisipasyon ken kooperasyon dagiti nagannak. Parents and teachers are partners. It takes a village to educate a child ko namin. We cannot do it in the school alone without follow-up at home. Iso nga napatag ko detoy ni panaki-partner, detoy parents. Tapno noon niya dyan naadal da for the day, kat even a 30-minute, 1/3 mo noon niya tinaadal mo, naawatan mo ti lesson mo. Mangnamnama ti pagadalan as sakbay ngaglepas ti tawen ket makabasa na iti ubing ang maiyan natop iti grade level da ken maadaptar da ti reading with comprehension. Jessica Boreta, Balitang Solid North.